Khai le vahnu hung lut to. Hai je boy. Jinga Sunday school exam di na. Acha. Hichi a mo pat na chu. Lang hi ve ta na. Ngai lang kha yo ve ta na, chi na. Chi. Cha. Kate, ni he thim thim hi ta mo. Ni he jo ke nai lo vang a na. Le ta hi. Kan do ta chong. Beginner 3 na hiu chu na. Question khat na. Pathen nam lhan mite chu koi ho hi vem? Israel mite hi. Pakai Jesun kichenna a thil kidang abol chu ipi ham? Tuiset lenpi tui asusah. Samaria kiti chu nam len ham, nam neo ham? Nam neo ahi. Jesse in chapa ijat anei em? 12 ahi e. 12 anei e. Anei e ti to. Anei em ati e, chu anei e. Chu chu ka sei khel a le khat ho jouse ka kat de na na. Anei e. Khai le, anei e. Abana manna chu ipi kiseina ham? Changha ahi. Lily pa a kon ipi na jil doh em? I ngaichat. I ngaichat ho jouse Pathen eipe uve. Abana. Jesse chapate lah a Pathen in leng dinga alhen chu koi pen ham? Aneo pen pa David ahi. Hahsatna ito teng ule ipi ibol diu ham? Pathen koma eitao diu ahi. Song chunga insa pa chu miching ham, mingol ham? Miching ahi. David chu leng ahi masanga ipi abol ji em? Kelngoi ching ahi. Ipi jeh a kelngoi mang toh tekah ihiu ham? Pathen in kelngoi mang banga eimang thah diu aphal poi. Jesun asuhdam mitcho pa amin ipi ham? Bartimaeus ahi. Pathen in melmate chu ipi lo ding ati em? Ngailut ding ati e. Ngailut ding ati a. Chapa ni thusima kona ipi na jil doh em? Sei ngaicha. Pathen in ichunga thilse bol ho ipi lo ding ati em? Thilpha a lethuh ding ati e. Pathen thu jui theina ding lampi thum seiyin. Nu le pa thu man ding. Nu le pa thu man ding, mi ka thupi ding. Sil le chen eipe. Sorry, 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 no, no. Mi ho kithopi ding abana ichung. Achunga alen ho ka thupi ding. Ichunga ho thusei ngai ding. Ata khatna chu nu le pa thu man ding. Nina chu mi ho kithopi ding. Thumna chu ichunga ho thusei ngai ding. Heta ichunga ho. Ichunga ho thusei ngai ding. Ichung vat nalai chu na. Chu chu. Ka cover di di ta chu. Chi lam ta hi. Pathen koma, um te ta boy. Pathen koma kipa thu sei theina ajeh thum seiyin. Nu le pa eipe jing ka kipah e. Nu le pa eipe jing ka kipah e. Abana. Tibukim tahsa. Tibukim tahsa, tibukim seiyin koi jing ka kipah e. Sil le chen eipe jing ka kipah e. Bible chang na dei pen thum seiyin. John bung 15 chang 17. Nangho khat le khat na kingailut to cheh na diuva thupeh hicheng hi kapeh nahiuve. Samuel khatna bung 16 chang 7. Chule mihem in vang apolang melput avet ahin, Pakai in alungthim sung joh avet ahi. Sei ding chu Samuel khatna bung 16 chang 7 tile. Mihem in vang apolang melput avet ahin, Pakai in alungthim sung joh avet ahi. Abana, Luke bung 3 chang 5. Luke bung 3 chang 5. Chule mu kit ding ima gel louvin thilpha bolpeh un, tohphat man nasan diu len ding ahi. Acha, kichai ta long boy. Tua, na het lou neo cha cha um ho chu na, na kihet chu na. Cha chu kitilkhou ven lang. Tua hi, makhona na bahat da chu na. Na. Alcha khat kivat na. Nang jong bon chicken lungchin in koi in lang a. Papa. Na, ahung kapi pen pa na, na, Miss Lu te na ka chia ka sim le ka bahat pai chu. Bahat pai. Pen, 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 pen. Damascus khopam ahi. Damascus khopam ahi. Saul vah in akholhuhna mun chu hoilai ham? Na. Damascus khopam ahi. Saul taopeh dia kisol chu koi ham? Anania ahi. Na. Saul kikhelna lungching chang. Na, nahet na chu nabon na. Nahet lou. Khat le ni ho chapang ten kisuh tong. Jinga chapang ho hi Sunday school exam nei ding ahiuvin. Hichu tu jingkah hi kakigin u. Final exam jong ahung nai tan school a. Sunday a ding jong vet u khoh jeh a tuna hi kan vet u hin. Vahnu jong dihchat ahitan. Makho jong dihchat. Ningkho nang ala. Nang a jong dihchat. Na. Bon a va hi dihchat chat ahitan. Ale, Thangmin ho ala. Thangmin ho a bon a he. Ai, Ke kim kim ho lou chu ka practice na. Ki practice. Apa e chan chu tante, sun tin chibai jan tin mangpha. Pha.